Señor, abre mis labios. Señor, abre mis labios. Señor, abre mis labios. Principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén.
Los santos tienen una morada en el reino de Dios. Dios mío, tú eres mi Dios. Los santos encontraron el rey.
reino de Dios y ahí han encontrado su eterno. Santos de Dios, criaturas todas del Señor, bendiga al Señor, exáltelo vivos por los siglos. Ángeles del Señor, bendiga al Señor, cielos, bendiga al Señor, agua del espacio, ejército del Señor, bendiga al Señor, sol y luna, bendiga al Señor, astro del cielo, bendiga al Señor, lluvias y rocío, bendiga al Señor, vientos todos, fuego y calor, bendiga al Señor, ríos y heladas, bendiga al Señor, rocíos y nevadas, bendiga al Señor, témbanos y hielos, bendiga al Señor, escarchas y nieves, noche y día, bendiga al Señor, luz y tinieblas, bendiga al Señor, rayos y truenos, bendiga al Señor, bendiga la tierra al Señor, montes y cumbres, bendiga al Señor, cuando germina en la tierra, bendiga al Señor, manantiales, bendiga al Señor, mares y ríos, bendiga al Señor, cetáceos y peces, ave del cielo, bendiga al Señor, fieras y ganados, bendiga al Señor, exálcelo vivos por los siglos, hijos de los hombres, bendiga al Señor, bendiga Israel al Señor, sacerdote del Señor, bendiga al Señor, siervo del Señor, bendiga al Señor, almas y espíritus justos, bendiga al Señor, santos y humildes de corazón, Ananías, Azarías y Misael, bendiga al Señor, exáltelo vivos por los siglos. Bendigamos al Padre y al Hijo con el Espíritu Santo. Los santos de Dios bendigan al Señor eternamente. Cantemos el himno de alabanza de todos los santos.
Canten al Señor un canto nuevo. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Cantemos el himno de alabanza de todos los santos. Israel, su pueblo escogido, es un honor para todos sus fieles. De la carta a los Efesios. El Dios de nuestro Señor Jesucristo, el Padre de la gloria, quiere concederles el don de sabiduría y de revelación, para que lleguen al pleno conocimiento de Él, e iluminados así los ojos de su mente, conozcan cuál es la esperanza a que nos ha llamado, y cuál es la riqueza de la gloria otorgada por Él como herencia a su pueblo santo. Los santos brillarán como el sol.
Acudamos alegres a nuestro Dios, corona de todos los santos, y digámosle, por intercesión de todos los santos, sálvanos, Señor. Oh Señor, fuente y origen de toda santidad, tú que has hecho resplandecer a los santos con gran variedad de dones, haz que al contemplarlos sepamos celebrar tu grandeza. Señor Todopoderoso, que has querido que los santos fueran imágenes admirables de tu Hijo, concédenos que por su ejemplo y su intercesión vivamos más plenamente unidos a Cristo. Rey del cielo, que por medio de los fieles seguidores de Cristo nos estimulas a desear la ciudad futura, haz que descubramos en los santos el mejor camino que lleva a ti. Dios y Señor nuestro, que en la celebración de la Eucaristía nos pones en comunión con los santos, concédenos celebrar cada día con mayor perfección tu culto en espíritu y en verdad. Con el gozo que nos da sabernos miembro de la gran familia de los santos, cantemos la oración que Jesús nos enseñó. Dios todopoderoso y eterno, que nos concede celebrar los méritos de todos los santos en una misma solemnidad, te rogamos que por la súplica de tan numerosos intercesores nos concedas en abundancia los dones que te pedimos. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que contigo vive y reina en la unidad del Espíritu Santo y es Dios,
por los siglos de los siglos. Venimos al Señor. Demos gracias a Dios, que el auxilio divino permanezca siempre con nosotros.